Dengan mengucapkan selamat Ramadan, kita juga memohon keridaan orang lain atas kesalahan dan kekhilafan yang bisa saja tak sengaja kita perbuat. Marhaban ya Ramadan. Semoga di bulan suci ini kita diberikan petunjuknya dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya Altra Fernando beserta keluarga mengajak kaum muslim untuk siapkan hati untuk mendekatkan diri. Selamat menunaikan ibadah puasa di bulan Ramadan. Bila ada langkah membekas, ada kata merangkai dusta, dan tingkah menoreh luka, sudinya melapangkan hati untuk menerima ucapan menyambut Ramadan. Kami mengucapkan mohon maaf lahir batin, sebelum cahaya padam, sebelum hidup berakhir, sebelum pintu taubat tertutup. Sebelum Ramadan yang suci datang, saya beserta keluarga mohon maaf lahir dan batin bila ada salah yang disengaja maupun tidak disengaja. Bulan penuh berkah segera tiba, mari saling bersuka cita dan perbanyak ibadah. Marhaban ya Ramadan, sambut bulan suci dengan penuh kebahagiaan. Tak terasa waktu berlalu, bulan Ramadan yang suci siap datang. Sebagai makhluknya, kami mohon maaf lahir dan batin. Semoga Ramadan ini penuh berkah dan makfirah.